cheman longlo. Lapen ako non MAC ahut abangke ilitum hadak kachebatdunji angdeng nanglerong. Hadak karludunji. Labangso council arleng he kebat krakji angdeng si non nanglerong. Lasi dak Korkanthi constituency along sitame youth atum aphan akero kiparpiklo. Alanglitum pini lapuson amei kadokave kepatdu thek apot, lapen keklem kedamji aphan alanglitum kachingvai thek apot tame choro parpiklo, arpu hai kecheng. Lahai kadokave kechepikon thek apot tame chorolo. Neli ahin pen ako kachiningridun tri abang lahelo. Prapjin pen ningke nanglitum ako mane executive committee ingni si kesengtang an a-PS along pen, a-PS tin along pen nanglitum president secretary atum order kepithu nangji abangke, nangtum a-PS along pen okorjang bang throk, risomar bang throk nangchetoidun noi pu hedi. Anke training ason chipi nangpo nanglitum. Isi a-PS pen jongsi bang throk, arlosomar bang throk, arlosomar bang throk pote bang 12 dopo mati. 12 into PS kesengtang ko-anpo? 22. Pulote nanglitum youth dopik pongke. 27. 12 into 27. Pulote 324 a-youths ke dak chingrumdetpo. Bang 324 ariso ejang atum chingrumdet. Halaso arni nanglitum an chotun non, ok an chophrui noi, training chipi noi. La bang 324 a-youth atum election ahut kam nangklemdunlo pulote hedi, kam klemlo pulote nanglitum, di, jokle candidate tame dak Korkanthi pen kahailo. Lahelo. Lasi non ilitum keklem nangji ke lahelo. APHLC atum ke non kethan rong ajo atok anu nelitum ta dode sangse pen ajo phirlo pen kethan dam ke lahelo. Ilitum ningkan 70 ra pini an ni 29. Pini an dak he ho. Di. Ningkan 70 ra ni 29 ilitum Karbi akhei lapen inglong aso akhei atum lubomlang non anta. Dei. Ningkan 70 arta asarbura aphan asarpi aphan nanglitum langtha. Ko-an akesar ko di. Tamane la-an si ilitum kilulo. Laso kilu ajoine si non ilitum kiduk nanglo. Alam bujilo ke di. Tamane ilitum ningkan 70 kilu pu athe ke kopi pulo, la election lapen vote kejok aron kachechinine. Lapen kethom abang ke lahelo, ilitum a-leaders atum, ilitum asongja atum, la Sixth Schedule aron kachinine pen apotsi ilitum kiduk dak. Lapu amat non pini an ke ningkan 70 ra ni 29 non dubomlang. Non nelitum pule hedi, keche aso atum aphan aron re pen dak vote nangkejok atum aphan ke, keche aso atum aphan ke ingthan-et nangji pule he. BJP pen Congress atum ke aning nangke-oidun. Di. Ko-an akilulo nelitum di, matha dam sena. Ladak la Sixth Schedule aron along di, ilitum, dei. Ladak la Sixth Schedule aron along ke pulo, dak ke tribals area, paragraph 20 along kipu ke di, angdengpi 20 along kipu ke dak ke tribals area. Dei, lapen non paragraph 2, sub paragraph 7 ateng pen ilitum election kehai he. Voter list he di, selam nangji pen he. Dak pensi itum aphan nangkepi. Kaningje tap ora kali. Dei. Acha, komane adun, komane Bihari, komane Bongali aphan dak ke vote nangjok longle, seta aron ateng pen ke latum klemkledetlo ke di. Ilitum ke abatai batai CM atum aphan itum memorandum pidampiklo ke di, bang klemkledetlo ke. Amat kopilo keklem thu ke di. Ilitum Guwahati aman kedo High Court he. Case pidetlo mati. Case ta pidetlo, case haidetlo, ilitum a-order chevandetlo. Di, a-order alolo. Ladak a-order alolong pulo, chiklo jon throk angbong pen, lahai a-Bongali Bihari aphan kadokave amen ingthan lamoi, as per mane la Sixth Schedule paragraph 2, sub paragraph 7 ateng pen. Pusi dak nangtokdun anglo a-order along ta ye. Di. Di, point 9 along he. 9 along dak nangtokdun anglo. Chief Justice jo Ajit Singh jo bang signature pi. Amat he. Amat he di, laso Tuliram Ronghang, laso Horen Sing Bey, laso Raju Tisso atum ke he. Ingthan haihedet. Di, chiklo jon throk kalilo, April ke election lo, ta mane ningkan pho pachok le je. Lasi, nanglitum kethan dam nangji abang ke ilitum rong aso atum kethan dam nangji abang ke lo. Oi, eko, o korte, o ingjir, pusitame. Kedamtang nang Raju aphan vote joklo. Kedamtang BJP aphan vote joklo. Kedamtang amuk aphan joklo. Seta, itum la High Court pen kehaitang alo chi-ot tan anta council atum keklem haihe akam itum klem senang. Di, lasi ilitum halatum aphan than dam nangji. APHLC ilitum jongsi kehailo pulote, number one, nanglitum dak Korkanthi pen komat aphansi kachotoidunji ma, haladak nanglitum nangchotoidunlo pulote, number one APHLC pen akemang ke lahelo. Pini ason result keklang, penap ason seme kedeng, penapdik ason ke council a-secretary atum aphan hangko hala voter list akam nangklem phitlo. Lahelo. Number one. Keche aso atum aphan jongsi voter list pen ingthan-etlo pulote. Dei. Number hini dolang, kopilo. Number hini itum keklem nanghelang abang ke, aron re pen longle kacherai varet, patta ke-en varet he. Lahai akam itum klem nanghelang dolang. Longle ke ilitum laso pirthe sining rure tik si ilitum kedoji mati ho. Eso isu mo ove ove mati di. Apotsi non monit ke, monit akhei ke nangchan pigi ilitum, Karbi akhei ta mo nangchanji arnisi. Nonsi percentage kon maret pu aphan chot. Longle ke ja ho. Korkanthi pen Langhin adak longle akimi kechon jo ho puche thanthe ke di. Ha nangchonlunlo jo ho puche thanthe ke. Laso longle kopima kedo lasi choklem longchot pu. Lasi, ladak pulo, Sixth Schedule along pulo. Dei. Paragraph 20 along pulo lake tribal area, latum ke longle en longle, lapen longle nam longle, lapen latum ke dak ke patta kelongji aron ave. Anke non ke aron re pen patta en varelo ke di, Diphu along ta bhari bhari a-building Dokmoka ta, komane akhan ta ho, kopipine akhan Chakraborty ta ho, komane adum ta ho, komane dopiklo. Ni, halahai alongle apatta ka-cancelji aphan nelitum council along isi aron selam pu hadak. Land Act pu hedi, longle aron he. Hadak council along cheperai pu. La delo pulote ilitum la angdengpi ate ingkoi ateng pen. Dei, anke Mondol SK atum aphan hangpo. Mondol SK atum aphan hangpo, nangtum dak vang ha. Hala map chevannoi, kadokave chevannon pupo. Power dokokpo mati di, haidetlo te. Chevannon pupo, latum vang nangkok council along. Dak long ingkoi ra throk constituency along, di, isi alam lo Korkanthi constituency along, bang ko-an akeche aso atum si aron re pen longle apatta ke-enlo. A-map nangpaklang tha. Lumbajong along bang ko-an si aron re pen patta ke-enlo. Langhin along bang ko-an si aron re pen patta ke-enlo, nangpaklang tha. Di, anke hadak theklong puke. Omor Kolita, Omor Chauhan, komane Gupta, komane Saikia, komane Das, komane Dum. Di, notice issue melo ke ilitum. Di, notice issue melo. Je isi alam bisar alam, Omor Kolita, Omor Chauhan, dak number iman, patta nong iman. As per Sixth Schedule paragraph 20 mote ajir pora apunar patta cancel kora hol pu a-notice pilo kan dah he. Nangtum khajona le nangpi te dengri dei, cancel noi. Di, lahelo mati. Anke alangli High Court le damnon, Supreme Court le damnon. Hadak ke lasi arjap tan bo, kangsai along ke. Dei, lahelo. Lasi laso alamthe itum chechinine det. Dei, Karbi atum. La itum aphan nangpachinine det rong aso atum aphanta, itum aphanta. Amat ilitum ke he. Election nanglelo pulote he. La Raju ke poisa do ta ho, oi. Hala ke poisa do ta ho, ko, pu hedi. Amat anke pharo phabak lo, ne te jok, pu hedi. Laso an amat, dei. Lapu-an amat jok mangke mangke itum ke ningkan 70 le ingroklo, ning 29 le bomlo non. Kali ma kalang? Lahelo mate a-problem mangke. Anke hala nangli neli vote kejok atum ke pahai atum he. La Sixth Schedule alamthe ke aphu tarlok along chinine pin ave pin. Anke nangli vote kejok ondetlo, nangli hem oso ke matric pass et, BA pass etlo. Non sakuri kehangji angdenglo. Dai itum vote chojokdun vek apot sarpi hangpi mang esopo aphan pu hedi. Local avo he. Vo ang alo ponlok nang pon tup pon check dam po ke. Dei. Hadak nangli ongso ti ho, nangli department along interview ta pidun-etlo tang ho pu. Lasi lang pon tha ho pu. Ya to nangvanpi mo yo pu yon vet jo pu he. Anke hala ke he. Sixth Schedule alam ke chinine pin. Hala ke. Anke nangli keponpi ke vo yon vet. Komane a-Chauhan vangpo ke. Kolita, komane a-Kolita vangpo ke. La nangli sopo interview kepidun vek a-post alaphan si hala ta hangpo. Namaskar sir, namaskar pupo ke. এই নহয়, আপোনাৰ ভতিজাটো হেৰি BA পাছ হৈ পেলাই আপোনাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টত কিবা হেৰি ইণ্টাৰভিউ দিছে বোলে, অলপ চাই দিব আৰু ছাৰ, আমি কিবা এটা ঠিক কৰিছোঁ। কিবা এটা হেৰি বেছিটো নুখুজিব আৰু ছাৰ, এই 10 লাখ মান হেৰি কৰিছে পায়। Nangli ke vote chojokdun vek ta, dei, vote chojokdun vek ta nangli ke vote alo idun vet. Hala ke 10 lakh. Sixth Schedule alamthe nangli vote kejok pen kepahai abang hala ke aphu tarlok along ave pin. Pilongle puta. Anke 10 lakh pen chojordet pi. Lasi aron ri pen sakuri chojor laplo latum. Lasi nombor kethom abang ke ilitum la aron ri pen sakuri keklem atum aphan an ilitum hedi lahai cancel lap nangji. Lahelo APHLC akemang ke. Kosonlo, mane abang pu tahai, ko mane a-Congress atum nangpudun ti, BJP atum nangpudun ti abang. Hun hur helo ko. Halatum nangpudun thu he. Sakuri ta than hun hur helo ko nangtum ta. Na, paklem lang lang tha, J.I. Kathar aphan pangni tha. Hai ma, hai ma, kehang junu dagi lahai parok tu. Oh. Kehang junu dagi. Oh. Itum sakuri keklem kangthan hedi joipik. Kopi pulo, la Sixth Schedule itum aphan lake constitution pinak mati. Det kachari aron. Alolo lake. Bisar alam dak, Bey arong tame bang rong chari aron lo ke dei ho. Kali, rong ke rong op aphan ningkan isek la-an dei. Adam asar aphan edon long la-an dei, pu kepathik do. Lake rong kepathik aron lo. La Sixth Schedule ke lake itum adet he ho, itum alongri he. Kachariji aron nangkethik ya lolo lake. Lasi itum ningkan 70 chevarpi. Ladak ke keche aso atum nanglut jam longle. Longle ta nangcherai longle. Sakuri ta nangklem longle. Aron re ke. Aron re lo halatum ke. Amat lakh 5 lakh 10 pen chojor varet lo ke. Non ilitum haidetlo te lahai sakuri kosonlo kangthan ni. 30 department do bodi itum. 30 department atum aphan itum kopilo notice issue nangpo. Circular pinangpo. Je nang department tin 30 department atum ta nangtum documents nang submit nangji pu nelitum hangpo mo halaso ahut. Number 1 kehangji kopilo, voter ID card. Number 2 tribe certificate. Dei, tribe certificate. Kolita ta ho, Chauhan ta ho, Chakraborty ta komane adas ke tribe certificate longhur helo. Oh, DC office batai pharo le chehela ta longhur helo. Inglong aso atum aphan chot mati tribe certificate ke. Sixth Schedule area ke ladak ke inglong aso atum aphan mati. Asakuri ta inglong aso atum aphan lo. Kepanongpi anke he. Dormaha lutle, jok nangche-submit mete pupo hedi. Oh sir, tribe certificate নাই। এইটো নহয়, আপোনাৰতো illegal হৈছেতো নহ'লে। Jo, ito iso kali. Jo. Sakuri hedi. Dormaha pipe pin pen jongsi lo ta nangthan unji puta lake ningkan pharo ta nangthan un. Oh. Halahai asakuri anke itum a-osomar atum non ha angtan kachongdat dam he. Non an bang 25,000 bak a-Karbi atum angtan chongdat dam tanglo. Haladaksi hedi, abang pen ke chilotpo, adet budi anta chevan longlele. La-an akesung. Lasi lahai asakuri ilitum kepek ahut tame di. Ilitum kepek isi alam lo, bisar alam. Ladak Korkanthi pen de. Korkanthi pen jongsi komat ma kehai hedi ho. Asakuri kepek ita ladak kehai atum, kehai adim along pen MAC abang dak EM abang vang nangpo. Asakuri kepek ning dak pen amatsi pidet pidet lason aprogram si deng. Lapen jongsi he appointment letter jongsi pilo pulote he. Hala, to suri pho abang pinoi, suri isi pinoi pu hedi. Nelitum ke lake langlelo Karbi hian ta. Komane sakuri kepek amen pen suri isi bak cho-en nang sakuri ke nang suspension ji ke, choma thari. Athe itum chingthur nangpo la. Ahok lo lake. Nangli hedi, sakuri jongsi longlo pulote hedi. Chiklo jon abainong kelonglo pulote ting eplang nangli laso hemtun. Chiklo jonthom jongsi nangli bainong longlo pulote ting echet, ita eplang nangliji. Ningkan 70 ko nasi kerak thang tide la. Oh, di. Rak thang lo lake. Lasi nelitum lasi arong arong kethan dam ret kethan dam lake. Emek prang nang ho pu he. Ni, emek prang nang lapu kalilo bang nang chenek delo pu. Lasi laso alogot ke la youth atum ta nangcherapdun nangpo. Youth atum ta ni jakong chepherang nangpo. Hei, komatne lapu kalilo ho pu he. Halaso abang do nangji. Lasi kachethanji ke do-olang. Anke non ke di langdamtha. Nelitum ke pubomlo he. Nelitum ke pubomlo. Keche aso atum ke pathur long nangne ti. Keche aso atum ke ri nangne pusi bang High Court pen order itum chevandetlo. Di. Nanglitum jongsi ladak pen pahai, he vote jokjedet pulote, lake ke enelo lake, hai nak tu. Non nanglejilang anta, bang pulo ke di, BJP Congress tong chingkrin ke. Ejo jo ni pensi pharlep nangji. Ni, pilo ke pharlep ko. Nangli mek jang het nangliphan nangpharlep unji pu he. Ni, kepharlep pu ke lake di hala tangka aphan. Lasi komane jongsi komane a Congress, komane a BJP jongsi nangliphan nangpharlepji pulote mane suri isi pharo pho suri pho bang nangpi pute, sarpi pen sarbura jongsi ingkroi sorsor er pute en en un na. Ha ok chuna pakreng soi ma kejok apor ke nangli APHLC joklo doi. Apoisa bos pintu la. Seta di, ahok alam lo lake. Ilitum ke kam thi mati ho. Mo la election apor ke hedi. La poisa bang nangthap chok ko he. La. Ha. Oh, lason lo ni ke matha nai lake. Ahok alam lo. Non la, anta hedi. Ilitum a-Karbi atum ke he. Non la, kopune ke di, non esek ke hedi. Lake hadak ni, hadak neli la, kopune ti ho chu. Kedamtang 2017 ahut kethurdun ahut. Neli election kethurdun ahut. Chetong vek alam lo la. Kathe Bajong pu isi adim do. Hadak ring ta ave ta ave. Langtuk alang si yun nang halatum. Amat nelitum la non ason jengpon rong si hadak kethan damlo. Kilometer 26 ekeng men kedam nang adim. To mon arve pholok lo tovar di. Di. Amat carton hini la chopon ta. A carton cham ema ala abong chomsoi lo ke. Amat itum ibong bong chethak mon lo tovar ing heloving. Langjun detlo. Harong ili ke langkang iklo kengke. Di. Amat ke lang nang pisa pu lang chohang lo. Tri pen lang wan lo ke sisa gilas. Gakhir asalang dingui alang chehu. Ta ing ik o masi jun detlo he. Anke alang ta kemen thu soli. Cholo lang men thu ra ke pu. Chongho prosonok thilo. Prosonok. Kepanyoi soli. Tamane ningkan 70 pleng-etlo non. Adala chongho prosonok kithi alang si jun nang bom lang. Lake la election pu alam kachinine pulo. Anke he, non kopilo kacheplang thu di. Hala hele kangtang, hele ke-ot asong atum hedi, song throk atum aphan he, chongthui chongro ma bang ha Delhi pondetlo ke. Di, Delhi pondetlo, halatum akemang ke hedi, Hemprek aphan si bang dak kemang. Amat signature pachikuri thu ke jo, ladak jo, jo lake. Clause 2.3 pu nelitum metheng tomen chesong re. Lahelo latum agreement alo lo. Ladak kipu thu ke bang ke open category pu amen pen amat bang ke constituency kep keche aso aphan hodai thudet. Ja. Anke non ke BJP amei lo pote truck jangje se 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 se, bus jangje se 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 kedun thu. Therak re mati. An mati ya. Kilu he. Ilitum. Lasi lu nangne lo ti ho. pulo, lasi nelitum ke than rere lo. Dolang kachethanji ke, tuma General Secretary ta dolang, lasi la-an than pen neli lam theteng ton bang kalo, kardom.